Nyob zoo nawb, kab mob ntau ntau ces ua tsis tau hauj lwm ces tuaj pem tej hav zoov no tuaj yos nqaij noj nawb yom. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, ntev ntev tsis tau ntsib nej li lawm puas nyob zoo thiab. Kuv poj niam ib tuaj yos nawb, tuaj yos tua cov noog zoo no na. Qhov huam ne. Poj niam ib tuaj nawb, poj niam no ne. Kuv poj niam ib tuaj na. Mus qhov twg mas lom zem kawg os, rau qhov kuv pom cov neeg Meskas ces lawv mus ces lawv ob leeg ob leeg thiab ces rau qhov tias kev txwj laug dab tsi ne yom, ces mus yos kuv zoov los ob leeg ib leeg rab phom thiab na yom, ces kuj lom zem thiab na. Ces xab maim no ces muaj muaj kev hlub ces mus qhov twg ces poj niam thiab txiv neej ua ke ntxiag. Mus ua ke ntxiag mus yos noj yos haus lawm na. Muaj muaj kuv vim ces mus tsis tau tab laj ua si li ces tuaj tim tej no tuaj yos hav zoov li no xwb. Npaj li no xwb na, tsis mus dab tsi li. No ib txoj kev mus no pem na, txoj kev mus no pem lawm ib txoj kev mus no nrad. Ces ib tuaj cuab nas cuab noog noj xwb lauj. Nyob zoo cov kwv tij sawv daws, nej puas mus yos hav zoov thiab os? Ces peb tuaj ntawm tim no ces tuaj yos hav zoov, yus mus qhov twg ces poj niam nrog yus ua ke. Mus khawb qos caj muag pom dab tsi yuav dab tsi, pom dab tsi yuav dab tsi li ces peb tuaj ces ib hnub no ces tsis muaj dab tsi li. Ces tau tib tug no xwb. Tuaj pem puas lom zem os? Lom zem os. Lom zem ne, koj twb nrug kuv ua ke ces lom zem kawg. Kuv tau tau luag na, lom zem na. Tsis tau loj txhaj tsis tau, qhuav zoo tso. Tseg me tub me nyuam nyob nram tsev na, tuaj yos pem tej no tuaj yos noj li no xwb. Tuaj yos nqaij noj, ces kab mob no ntau ces xyoo no ntsuag tsis tuaj thiab lawm, peb teb chaws no ntsuag iab tsis tuaj ces twb tsis muaj nyiaj siv ces tuaj yos yam ub yam no, qos txog ub txog no coj muag. Ces mas yog mus taj laj xwb, yus ib leeg xwb no ces tau thiab, tab sis ob peb leeg no ces lawv tsis pub thiab, thiab tom tiav ntoo looj nab khaum tsaav xwb, yog tsis loo ncauj ces lawv tsis pub mus li na. Peb teb chaws no COVID no ntau li. Tuaj txog peb teb peb chaws lawm tiag tiag, peb toj siab tiag tiag thiab. Peb lub zej lub zog tsis tau raug li os, tsuas yog luam lwm zog thiaj raug xwb, tab sis peb lub nroog me me thiaj raug lawm, raug ib leej ob nyuag tug no sub. Tsis paub raug npaum twg thiab. Yog luag tej uas luag me ntsis tsis tshua nyiam poj niam ces luag mus qhov twg los luag tsis yuav poj niam mus na. Kuv ces kuv mus qhov twg los poj niam caum tas li ces kuj mus tas li xwb tiag. Me nyuam loj thiab ces mus qhov twg los wb kuj mus ua ke, mus dawj qos los kuj mus ua ke, dawj ntsuag los kuj mus ua ke, yos hav zoov los kuj mus ua ke li. Yuav mus cuab ntxiab cuab nas cuab noog los kuj mus ua ke li. Nej sawv daws xyaum li no thiab na, ua no mas poj niam thiaj li nyob ze yus thiab os. Yus tuaj ces yus tuaj yos hav zoov ces tsw tsw ha na yom. Yus tsw tsw ha ces yus poj niam nyob nram tsev ces tsw tsw qab ces tsam poj niam tsis nyiam yus thiab os. Ces cov poj niam tuaj tib ntxiag ces yus ua ke nraim li no ib sim niam txiv tsawg ntev ntev tsis paub tias lwm tiam yus puas muaj, lwm tiam puas muaj los ua niam txiv ib zaug lawm ces mus qhov twg los yuav tsum coj thiab. Coj poj niam nrog yus ua ke thiab thiaj tsim nyog na. Kuv poj niam mas mus qhov twg los caum kuv tas li os. Caum kawg mas. Thiab koj caum caum kuv nquag nquag thiab, thiab nrog kuv cuab ntxiab ntau ntau thiaj li mag ne. Zoo kawg. Cov niag kua xyoob me no nws hu xyoob dab tsi? Cov no puas yog xyoob qeeg? Cov no na, cov no puas yog xyoob qeeg os? No mas peb teb chaws mas ntau kawg na, cov xyoob no yog xyoob peb ua xyoob puav puav no na. Zoo nkauj tas tas li. Cov no nej saib puas yog xyoob qeeg na? Tej no mas ntau heev na. No na, ntau kawg. Tag nrho tej lub roob no huv si yog mus no rau puag tom ub huv si yog xwb. Ces tej lub roob no ces kuj muaj muaj niag qaib qus, niag hom huam tej ho nyob li. Nyob zoo na, nyob zoo sawv daws. Sib ntsib li no xwb, sib ntsib dua. Lwm zaug peb mam li muaj sij hawm peb mam rov sib ntsib dua saib hmo no wb puas tau nas. Wb nyob ib chim tag hmo ces wb mam mus tsev thiab os. Saib wb puas tau nas na, yog tau nas kuv mam thaij rau peb saib na yog. Saib puas tau nas na, ib cuab zoo nkaus li 27 lub ntxiab xwb. Ces kuj tsis tau mus suav li na, ib tsam saib yog tau no los kuv mam thaij rau peb saib na. Ib cuab nas ntsooj thiab nas ncuav ces ho xwb hnub ib tuaj ces wb kuj laib plaub tus nas ntsooj thiab ib tug nas ncuav thiab 10 tus nas tsuag xwb na. Saib hmo no wb suav txog ib tag hmo saib wb mam mus tsev saib laib npaum twg na. Laib npaum cas kuv mam thaij rau nej saib na. Nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws.